Nigdinog ka mga Pariseo, tamalmon ing padkon ka mga ogkasakop ni Jesus, na ogpabautismoan din ta mga ogkasakop ni Juan. Di kono no si Jesus kanigbautismo, kaya baton din da iyan kanigpabautismo. Ko nakarinog we si Jesus to sa ino nang nangonon, nigangkod si Kandan, diya ta Judea no naglibang diya ta Galilea. Nakabadya si Kandan diya ta lain og paan, no og hingaranan ta Samaria, no og diya ta Galilea. No, nakauma diya ta marani ta lunsod ta Samaria, no og hingaranan ta Sikar. Marani ka Sikar ta Sikan no tano na imbukoy ta minunaran na si Jacob dot anak din na si Jose. Doon dot diya kamaram no balon no pigi mo ni Jacob. No nigpinnoo no gimoy si Jesus marani ta balon. Sunaboy ta pagipanuran no Mario. No marani on og maugto ko nigdatong. Nigparakas ka mong hibaton din, diya talunsod o diya og bolyon dan ka og kaonondan. Kadiyadad ka mong hibaton din, nakaw makasang umatig sa Maria no boy, no og sakaro diya tabalon. Kakin ni Jesus kan din, Og inom akon. nabong-bong kasikan numatig sa Maria no boy, na nigtabak din to. No kay sa ini, Hudiyo ka, way matig sa Maria ano boy, no budyoan ano tuwoy. Sikan iyan kakakirin. Kono og pagkagaw ko'y ka mga Hudiyo ta mga matig sa Maria. Nigtabak si Jesus to. Kung nataka ka poron to si kada igbo kay to magbuot kay ko, way kung nataka ka kohonto ka og budyo kay ko kuntoon tuwoy, kay ko on ka og budyo ka di, nanamo ka dyan kan poron to si kada woy, no ikaudyag no. Kakita si kanaboy, Bujag, wara igsakog no, maram lagbay kabalon. Honda ikanaan og ko to si kawoy na igkaudyag ko. Kamino nata na si Jacob, imbokoy rin kanta no pinanganak din to sa ininobalon. Sa ini kawoy no litos no og kainuman din. Mga anak din, tibo no mga adyam din. Og insa ako labo kabwa ki Jacob. nigtabak si Jesus to. Angad honto no oto ka og inom tuwoy, to sa inubalon, og koibog og hutok no og inom. Di agad honto ka og inom to si kanuwoy, na igbokay ko, kunadaan og kaibog no og hutok to og inom. Si kanso, kasi kanuwoy na igbokay ko, kawoy no igkaudyag no waro katamanan. Og kaunawa yan to sakbo ka na sobsob, no og ugwak diyo to dirawam no, no kono og kaotyan. Bujag, Kakita si kanaboy, bokaji anod to si kanowoy, ojo ko naad og kaibog no og inom woy ko naad on og libong kay to og sakaro. kakin ni Jesus kan din. Og hondiyo ka pa, angoy ka to asawano, libong ko kay. Waro asawa ko. Kakita si kanaboy, Magot yan kasi ka natawak no, to waro asawano. kakin ni Jesus. Nig-asawano kalali manalukos, na og tagtakawaran karo doon, to si kanalukos kuntoon. Magot katabak no kodi. Kakin ni Jesus. Kakita si kanaboy, Bujag, og pakasabot adon to doon katakanan no, tagnangon ka to karit to magbubuot. doon dot igaw ko'y taboy kan din. Kakirin. Kakanami no minuna no matig sa Maria, pigampuan dan ka magbubuot kahit to sa inububungan. Di si kaniyo no mga Hudiyo, ignangon no to og awas to diyo kiro og ampu to Jerusalem to si kadakol na ampuanan. Nigtabak ni Jesus kan din to. Igi, magot ka sa ino og kakyon ko. To doon alo na kanad og kaampuan ka magbabuot kay to sa inububungan. Way koriyo ti Jerusalem. Kanyo numatig sa Maria, wala ko mataka kohonto ka og ampuan no. Kanami no Hudiyo, nataka ko'y atag, kohonto ka og ampuan noy. Sukasikan no oto no og pangabangan din, kamungo oto, Hudiyo sikan din. Di igi, og poko makaalo, no kayon iyan no pinabadyo to kabagbogan to gimukod to magbabuot, kamagot no pag-ampu to mga oto, diyo to amoy no magbabuot. Unawa iyan kamungo oto no og kainyatan to magbabuot na amoy, no og ampu kan din. Waro lawa to magbabuot no kono ki og pakakita kan din. No pinabadyo to gimukod din, way magot to pagsimbata, kalitos do no pagsimbata kan din. Nigtabak kasi kanaboy to. Nataka to og pokouma ka imimanan to mo koot otawan. Ko og pokoumaon si kandin ka og nangon kanta to akad nokoy. Kakin ni Jesus. Si kodi og aw kuy kay ko, si kodi iyan kasi ka no imimanan to mga kot atawan. No, ko og aw ko'y pad si Jesus ta si kanaboy, nanlimong on kamong hibaton din. Nabong-bong ko nagkitaran to og aw ko dyan din kaboy, di wadan mo ko inso to boy, kono kay ka og kuon din.
akadwar mo kain sa Jesus, tomani to karian din kaboy. No, nig ang koran boy kaigsa karorin, no nig ulit di talunsod. Kakarin ko ta mga otaw di talunsod. Mga suad, dumakaw ko di. Sudoan nakitaan ko na Lucas na inangon din ko di katiba no pighimukod. Sikan din on buha ka imimhanan tanaw. No, nigongkod si kandan to si kanolunsod, no nanhon di ki Jesus. Kadya daw talunsod kaboy, naghingkat paron si Jesus tamang hibaton din, kakiran. Budzag, koon ka pa? Di nigtabak si Jesus kandan to. Duan pagkoon ko, nawa no matakoy. No, nigbayan insoy kamong hibaton din to. Doon buwan nig-apkan din to koonon. Kaki ni Jesus, Kakoonan ko, kapag paakad-akad ko, to iksuko ko di. Way ojo og kapongan ko, katibo na impohimo rin ko di. niginso si Jesus. Duan buata no kakinoto. Hop at pad no buwan, way ki og gaani. No og kakyan ko si kanyo, no og pitawon no kamo kamot no. Nahinugon ka mo kasdan, no litos on iyan to og gaanyon ta. Og badyaran kasi ka ng mga oto no og gaani. Kasi ka ng mga oto no nakaani on, og kootawan no waro katamanan si kandan, diyo to langit. No kasi ka no lig-orok to kakito magbawaot, way kasi ka no og gaani, narakaon si kandan no darwa. Maokot kataan no kakito, og orok kasagbo ka no oto, no iyan og gaani kaloin no oto. Kakipad ni Jesus, Pigsuko ko si kaniyo, ojo og gaani ko to sa inomong oto, no kono no si kaniyo katag orok to kakito magbawaot, diyo to nawaran, no waro no ikaway wajari. Kaduma no mga oto, si kandan ka na may wajaran, huy si kaniyo kanapusan to kandan no nighimo. sa ni kakari ni Jesus ko tamang hibaton din. Nigduo ki Jesus kamon ing na mga taga Samaria, ligkat to si kanolunsod, so kainangon to si kanoboy to. Inangon din ko di katibo no nighimukod. No, kono kauma ka mga taga Samaria di tolongod din, naghingat dan si kandin to og ugpo pa di to kandan. No nigugpo we si Jesus to daruan allow. To niguugpo di to kandan, mon ing pad kanigtuukan din, tungod to kandin no nangnangonon kandan. Kakit mga oto to si kanoboy to. Og tuukoy on ki Jesus di ko nadon kakoy kowro no innangon. Og tuukoy on sunig dinog koy on to kandin no kagi. When nataka koy on to kandin man iyan kasika, tag pangabang to mga oto kahit to sa ino kalibutan.